Son dönemde sık sık tekrarlayan ve uzayan öksürükten şikayetçi olanların sayısı arttı sayın seyirciler. İnatçı öksürük en çok çocuklarda görülüyor. Uzmanlar 8 haftayı geçen öksürüğün kronik olduğuna dikkati çekiyor. Uzun süren öksürükte alerjinin de rol oynayabileceği ifade ediliyor. Son dönemde artan virüs yükü hastalığa sebep oluyor. Şikayetlerin en başında ise öksürük geliyor. Haftalarca, bazen aylarca öksürük devam edebiliyor. Geçen yıl çok daha iyi kendimizi koruyorduk ve mutasyonlardan uzak kaldık. Bu sene virüslerin mutasyonu da bu konuya katkı sağlıyor. 3 haftayı geçen öksürükler subakut, 8 haftayı geçenleri de kronik öksürük olarak isimlendirebiliriz. İnatçı öksürük en çok da çocuklarda görülüyor. Onların mukozaları daha hassas, daha kolay irite olabildiği için öksürüğe daha yatkınlar. Bulundukları ortamda kullanılan dezenfektanlar da bu konuda, havalandırma eksikliği de bu konuda rol oynayabiliyor. Fakat ana problem kalabalık bir ortamda bulunmaları. Uzmanlar uzun süre devam eden öksürükte alerjilerin de rol oynayabileceğini ifade ediyor. Öksürüğümüz geçmiyorsa enfeksiyon sonrası öncelikle kullandığımız deterjanlar, yumuşatıcılar, bunların miktarını azaltmamız lazım. Çamaşır suyu, yüzey aktif deterjanlar, bunları kullanırken dikkat etmek lazım. Evimizdeki halıların kaldırılmasına kadar gidebilir bu iş. Kronikleşen öksürüklerde mutlaka bir hekime başvurulması öneriliyor.